Nokni bupha baino talba taldok romwi samung hamya khlaijakha bisi 3 umorni class 7 o poriwi tongnai khoroksa chwrai. Patimungni yagulo chwraino romphrenai bupha phatoino arrest khlaikha Teliamura thanani police. Patimung Krishnapur Bidhan Sabhani Champlai amchaio. Haino hai tei kaisa patimung sitra patimani koktwma kasawi phaikha. Abo hai lachima sina patimungrokno khnakha hinkhe no amchai gwnangwi nukjakha selengmung. Patimungrok hinkhe abo hai Krishnapur Assembly Constitution ni Champlai amchaini bisi 3 umorni class 7 o poriwi tongnai khoroksa chwraino bini bupha phatoi salbrumno samung hamya khlaimani koktwma. Abo hai kheno kwrak salo school o thangmani yagulo tei nogo kiphilna nailiya a chwrai. Abono nugwi rwngnokni samung khlainairok bai kok samani yagulo patimungno sawi mankha. Patimungni koktwma mankha hinkhe no rwngnokni samung khlainairok kaisa social organization rok bai kok salaimani. Aboni yagulo a social organization Teliamura thanao thangwi kok silsamung rwkha a chwraini bupha phatoini mungwi. Abo hai kok silsamung mankha hinkhe no a samung hamya tangnai chwraino romphrenai bupha phatoino arrest khlaikha Teliamura thanani police. আজকে আমাদের কাছে একটা কমপ্লেন আসে ডিসিপিও খোয়াই ইউনিট থেকে। একটা minor girl, about 13 years old, school থেকে বাড়িতে যাইতে চাইছে না। তো ও ঘটনাটা বালিকা মঞ্চে জানায়। After that school কর্তৃপক্ষ থেকে ডিসিপিওকে কমপ্লেন দেওয়া হয়। তো আফটার that আমরা কমপ্লেনটা রিসিভ করি যে মেয়েটা মাইনর, ওর সাথে সেক্সুয়াল অফেন্স হচ্ছে। সেক্সুয়াল অফেন্সটা ওর স্টেপফাদার করছে। তো after we got the complaint, second OC of Teliamura PS, Inspector Sukanta Chowdhury, উনি তৎক্ষণাৎ গিয়ে সেরে আসামিকে অ্যারেস্ট করে। আসামি আমাদের হেফাজতেই আছে। পরবর্তী তদন্তর পরে will let you know after details of the investigation. Sir, নাবালিকার বয়সটা কত? About 13 years old. কোন জায়গায় হয়েছে স্যার ঘটনা? ইনসিডেন্টটা কৃষ্ণপুর এলাকায়, মানে চাম্পলাই কৃষ্ণপুর এলাকা। এটা আমরা আফটার ইনভেস্টিগেশন জানাবো। Patimungo a chwraino romphrenai bupha phatoino swrang salo dorbar nogo tisakha police. Abo hai koktwma mankha hinkhe no amchaini lukurok sanlaimung tisakha kwrak satokmung rwjaknani bagwi. Bureau Report, Chini Khorang.